Madu, lam woi ai wa Madu, awng dang lam hpe jaw ya ai anhte a Karai, karum ai wa Madu, lam woi ai wa Madu, simsa lam hpe jaw ya ai anhte a Karai, Madu sha. Tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga mu ga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC Nsen Muna Online TV shiga lamang hpe shapoi dat ai law. Anhte myu ni, ya dan tsin-yam ni hkrum sha. Gawgap ngut sai Manmaw ginwang kata na hpyen yen dum nta ningnan dingshawn akyu hpyi hpawng galaw ai shiga hpe ndau dat ga ai. Manmaw ginwang kata hpyen yen nga ai nu wa hpung masha nkau mi tinang a mare buga de bai wa nga lu na matu, gawgap da ngut sai dum nta ningnan dingshawn akyu hpyi hpawng hte dum nta ningnan ap ya ai lam hpe 2021 ning Jun shata praw 5 bat 6 ya shani, Manmaw ginwang Lawdan Nuku Htingnu hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Dinshawng hpawng hta KBC ningbaw amu madu KBC daphaawn ni, KBC HDD magam gun ni, ginwang amu madu nkau mi hte Manmaw ginwang hpung masha ni marai masum tsa jan shang lawm ai hte kabu gara galaw la lu sai re. Ndai dum nta ningnan hpe The Nippon Foundation Japan ni karum ai hte KBC HDD kaw na lit la hkrang shapraw woi gawgap ya ai nta ningnan re lam chye lu ga ai. Dingshawn akyu hpyi hpawng hpe Reverend Labya Htingnan Naw Manmaw ginwang HDD hpa-awn woi awn nna hpyen yen hte seng ai policy hte dai ni na masa lam yen ni hpe KBC amu madu Reverend Hpau Yawng Tu Mai kaw na sang lang dan sai. Nta nnan akyu hpyi hpawng masang a chyeju hte anhte galaw nga lu re, anhte Manmaw HDD ni mahkawn ai daw jau, ndai wa anhte KBC a vision, daw jau let sasana galaw na nga anhte KBC a tsaban 21 kaw mung, ndai shingran, ndai rai nga re, KBC mung ndai daw jau ai mungkan hpe nga anhte shada nga daw jau let sasana galaw nga re. KBC Bawngring hpa-awn, Sara Hpau Yam Hka Li kaw nna nta ningnan ap ya ai hte, ra ai lang, hkan nang hkan sa ra ai lam yen ni hpe tsun sang lang dan sai. အခမ်းအနားပြုလုပ်ကျင်းပခြင်းဟာ ကျွန်တော်တို့ကိုယ်အိမ် သမ္မာတရားအရ အိမ်သစ်တက်ပွဲ ပြုလုပ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ တကယ်တော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီနိုင်ငံတော်အဆင့်၊ ပြည်ထောင်စုအဆင့်၊ ပြည်နယ်အဆင့်၊ ခရိုင်မြို့နယ်အဆင့်ဆင့် ကျွန်တော်တို့ အစိုးရအဖွဲ့များအားလုံး ပါဝင်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ပြုလုပ်ကျင်းပဖို့ ကျွန်တော်တို့ စီစဉ်ခဲ့ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ယနေ့အခြေအနေကြောင့် ကျွန်တော်တို့ မပြုလုပ်ကျင်းပနိုင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ပြုလုပ်ကျင်းပခြင်းဟာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အိမ်သစ်တက်ပွဲ ကောင်းကြီးပေးခြင်း၊ ဒီအိမ်မှာ အခု ကျွန်တော်တို့ ဆောက်လုပ်ပြီးတော့ အိမ်ကို နေလို့ရအောင် ကျွန်တော်တို့ ပြုလုပ်ကျင်းပခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း အနည်းငယ် ပြောလိုချင်ပါတယ်။ Hpyen yen wa ga ngu yang, mau mau rai wa na zawn zawn, wa na zawn zawn, Manmaw ni anhte shadap rai na, ya hkre hkap nna, ndai hte lu wa ai she re. Sara Awng Dun gaw ngai lawan galaw ga ngu tsun yang, hkawng ya ram na yang hpe pawt wa da. Sara Hka Li ndai ni hpe shaga na hkre ai re law, pawt ai re law ngu tsun ai da e. Lawan hte ta lawan jaw ga, anhte lawan di ga ngu, dai daram n shatin yang, dai ni nu wa ni nta ning re mu na n loi ai. Bat lahkawng ram hpan hkrat yang pyi, anhte n lu galaw mat sai. Hkrak sha rai mat ai, dai pyi nta hta hte hkan tsam ring she law shangun ai, nta ndai ni ya ten, sen 70, sen 800, sen 100 jaw timung n lu galaw mat sai. Dai majaw, nu wa ni aten dep dawdan ai, grai chyeju dum ai. Ya n lu wa ai ni grai nawk nga ai mi a mung madu tsun ai, htinggaw 3000 jan dai ni wa ga ngu ai re. Rai timung, Manmaw de htinggaw 146 sha anhte lu galaw ai. Yawng hkra anhte galaw ai, Manmaw ginra de galaw ai. Ya ndai ngut ai hte, ndai Jau Sakhan kaw na htaw Sinlung htaw Loi Je du hkra kaw na lam ntsa ni wa ga. Dai hte maren ndai mung hkawng lam ntsa de na ni wa ga. Anhte hkyen ai masing nga ai. Kambaiti lam ntsa gaw jahtum na zuphpawng kaw lu dawdan da ai. Mare sanit hpe dai ni galaw nga ai re. Htinggaw yawng 700 jan hpe anhte gaw gap ai. Ya, 50 jan n ngut shi ai, Waimaw Kambaiti lam naw galaw nga ai. Dai ni gaw nu wa ni ndai gaw, dai ni anhte nu wa ni hku na ndai gaw wa lu nga na, wa lu shingbyi na matu, dai ni anhte gaw gap ga ngut ai lam hpe e, dai ni gaw ap ya ai lam rai nga ai law. Nu wa ni e, anhte ya gaw gap ga ngut ai ndai, ya woi awn nga ai ni mung grai shakut nna galaw da lu ai zawn, nu wa ni mung ndai hpe e grai shakut nna wa nga ra na re, wa nga ga. Nta ningnan hkam la lu sai buga mare kahtawng shagu na myit su salang nu wa ni kaw nna woi awn hkrang shapraw ai KBC ningbaw ningla ni hte ginwang magam gun ni hpe grai chyeju dum ai hte htunghking magun shat lit hte chyeju dum masat masa gun jaw ai lam galaw sai. KBC ningbaw, KHCC ningbaw, Ha Zup ningbaw rai nga ai Rev. Dr. Hkalam Samson kaw nna dingshawn garai mungga hte n-gun jaw ai lam htawn tsun sai. Dai gaw anhte ladaw 10 ning hpe anhte ya du sai hku re. Nnan byin wa shaloi, anhte KBC ginjaw Manmaw i anhte ginwang nna, dai ni KBC nawku hpung ni gaw hpyen yen hpe, tinang a ndai asuya up hkang kata de shang ai ginra hte ndai asuya myen, asuya up hkang ndai lahkawng garan mat ai hku rai nga. Hkap yu madat n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju kaba sai law.